Subuk balik yo sanak yo jo kamin galau kaba minang garah lapau du sanak yo serupa biasonyo nanggara tu yo hanyalah canda tawa atau jok kece orang kini yo sanak yo. Jadi nak usah baper, nak usah tersinggung. Terlebih dahulu ambo mohon maaf kok tersinggung dek tak naik tagi si dek katurun sanak yo. Dan kamin galau akan bercerita balik yo sanak yo dengan lakonnya yang masih si Karapai juga di sanak yo. Kali ini kita bercerita tentang si Karapai. Kejadian ko sanak mungkin tahun 80-an ke bawah di sanak yo, masih zaman seisuk lah. Kejadiannya iko sanak nan si Karapai ko yo orang kampung laye di kampung gadang di kampung tu bahasanya pun terbatas sekitar bahasa di kampung tu saja yo sanak yo. Jadi pemahaman bahasanya alumbara banyak bahasa dan diketahuinya di sanak yo. Jadi si Karapai ko di sana dapatlah karajo inyo menjadi anak samang ya. Dan anak samang ko zaman tu di sana iaitulah orang nambah karajo ju orang lain. Sedangkan juragannya disabui induk samang ya. Kira-kira baitulah di sana ya. Jadi si Karapai ko jadi anak samang di sebuah tokoh kelontongan di Padang ya. Tokoh kelontongan ko dulu disabui dorang jo tokoh Kumangu atau orang Mangaleh Kumangu di sana. Bako disabui Galai Kumangu di sana. Kumangu ko adalah sebuah nama daerah di Batu Sangka. Ya, Batu Sangka Tanah Datar. Jadi Galai ko diciptakanlah mato Galai ko dulu-dulunya pertamanya dari orang Kumangu. Jadi orang Kumangu yang pertama mengalih mode itu sana ya. Galai Kumangu ko sebenarnya galainya langkok di sana. Ko diistilahkan Galai 1000 mato. Bako mangga itu banyak yang dijualnya sana. Mulai dari pinjai dijual sana sampai ke kapak, kikek kutu, ya sana ya gundar gigi, sampai ke tali sipatu dijual, bahkan sampai jokopiah aja dijual di sana ya. Sampai ke kotak sabun, baik tu banyak macam Galai Kumangu tu sana ya. Jadi si Karapai ko di sana yolah pailahnya merantau ke kota Padang itu sana ya. Berkarajo lah di toko Kumangu tunyo sana sebagai anggota di toko Kumangu tu yo. Jadi berkarajo lah nyusinan. Kalau tidak salah aku sana daerah Tampek Nyokarajo tu di Pasar Blok A ya sana ya, Pasar Blok A, Pasar Raya 2 Blok Pasar Blok A ya, Pasar Raya Blok A di sana ya, di Padang tu. Jadi maklumlah si Karapai ko ya sana orang kampung, jadi pengaman bahasanya bakal ambo tadi kurang ya sana ya. Jadi si Karapai ko iko di hari pertamanya Karajo ke sana, di hari pertamanya Karajo. Nampaklah saya asyik Karajo nak tahu hari lah siang di sana ya. Maklumlah hari lah siang dapat de orang duk samangnya orang arif bijaksana, orang nalah mengerti di sana. Hari lah siang tentu parikolah mulai tersolita atau lapa di balau si Karapai tadi. Oi Karapai kecek duk samangnya sana membau kamarilah keceknya. Yo pak kecek si Karapai itu mendakek. Pitu dang mah hari lah siang. Kini ko pitih pailang sumbayang, sesudah sumbayang pailang makan kecek bapak tadi ke si Karapai. Jadi pak kecek si Karapai itu membiak kipi, kalau begitu ambo pai lupa kecek si Karapai. Yo pailah kecek pak tu. Pailah si Karapai ko sumbayang di sana yo. Sesudah si Karapai ko sumbayang tu nyepai taruh pi makan. Malumlah waktu tu awak baru masuk kota Padang. Jadi tentu belum tahu di mana rumah makan lah, pas carilah rumah makan. Kira ada di sini rumah makan terakhir di sana. Rumah makan Ramayana namanya. Rumah makan dia sangat ramai di sana ya. Rata-rata orang sekitar yang Bakarajo di Blok A tu sinan makannya sana. Mulai dari kuli sampai ke juragan-juragan toko tu, sampai anggota-anggota kadai, sampai jo agen-agen waktu tu sana ya, agen Honda, orang Mangaleh ube. Makannya di sinan sadonya sana ya. Yo rami masakannya sinan, marami orang makan di sinan sana. Masakannya mungkin lama juga ya sana ya. Jadi beda si Karapai ke situ. Mulai nyo orang makan tu. Makan cik dah kecek si Karapai ke orang tu. Yo, sambalnya ikan apa lauk kecek udah tu di sana ya. Pandangan kata tu, papikir si Karapai sana ya. Kok ikan, nanyo tahu ikan di kampung tu dua sana, ikan padang dan ikan lawi.
ya. Ikan padang, ikan lawi ko disebut orang ikan padang. Sudah itu ikan tabik ko, ikan dia tawa ko disebut ikan tabik. Ko ikan mah adalah mancubo. Lah biasa mah mancubo ikan padang, ikan tabik itu lah biasa mah di kampung. Tapi kok daging ko kalau ndak salah ko lawuk ko kalau ndak salah ko daging ko mah kecek si karapai pudo dalam mati sana ya. Sebab pemahamannya lawuk ko juga sama je daging waktu tu ya. Je lawuk selah dah kecek si karapai ko sana. Jadi kecek udah tu. Itulah duduklah si karapai ko ditampik bangku kosong ya sana di meja kosong. Duduklah nyo sinan. Ndak lama sesudah itu datanglah udah tadi manta pesanan si karapai tadi ya sana ya. Lah diletakkanlah nasi. Sewaktu nyuma letakkan nasi, si karapai ka makan, sudah mencuci tangan dicadik ke piring. Kironya ada do dalam tu sana. Ikan padang nampak di nyo sana. Kecek ti si karapai. Tadi dia minta lauk bako ikan padang nanti buah kok. Kecek si karapai ya sana ya. Apa kau udah kau salah magi sambah kecek si karapai kau sana. Tapi kali tanya orang rami ndak mungkin do sana ya. Tawan manuang lah si karapai berfikir kau makan ragu ya masana ya. Awak mungkin gak alergi si karapai kau mungkin jo ikan kau seketek sana ya. Kecek amaknya nyo alergi jo si karapai kau ikan. Beko sudah makan ikan kau biasanya gata-gata sana ya. Tapi kabar juga lah nak ya fikir-fikir ya kau diminta kabatannya balik ke orang lapau tu ndak lah mungkin dah sana ya. Sadangnya fikir-fikir model tu dah sana. Tiba-tiba ada lo laki-laki anak bujang hampir sagadang si karapai ko. Datang, duduklah tempat si karapai ko kebetulan kosong. Satu duduk, sebelum duduk anak bujang ko minta pesan. Dah minta nasi cik, keceknya. Jual sambal cik. Dia orang mengelapau nasi tadi. Jual lawak dah, kecek si anak bujang tadi ya. Ya sana ya. Yup, kecek anak orang lapau nasi. Jadilah duduk anak bujang tadi sana. Tunggulah si karapai ko sana ya. Pesanannya sama je paja aku sama lauk. Aku lah nyagi ada orang ko. Daging ko lah ko nan lauk sangko si karapai ko lauk ko masih daging juga sana ya. Sudah tu tunggulah dah lama dengan pesanan anak bujang tadi tu tiba sana ya. Nyo cadik di si karapai ko. Ikan padang juga baru mah kecek si karapai juga berarti ikan padang ko lawuk ko kecek si karapai. Anak tangkonya dosanya kan. Ternyata di sana nan ikan padang ni makasih si karapai itu nyata di padang itu namanya lawuk di sana. Nan ikan padang dak ada di padang do. Nan ada lawuk jo ikan air tawa, ikan tabik ya. Jadi tapasulah si karapai itu memakan lawuk tu sana biarpun dak katujunya. Tu kabar baju lah sana ya. Nan nasi lah terminta, nan sambal lah terminta. Kadi tulak nak mungkin parik dia tapaso diisi juga di sana. Itulah di sana. Jadi kalau awak kurang pemahaman dalam kata kalimat-kalimat ya sana ya kurang literasi lah, maka mungkin ada kesalahan-kesalahan yang bisa terjadi di sana ya. Hanya itu yang bisa ambo sampaikan di sana ya. Talabi aja tak kurang ambo mohon maaf ya di sana ya. Bakece urang di sana ko umur alun setahun jagung, ko darah alun setampuk pinang. Ilmu kurang, ilmu punya kuasa, pengalaman kurang, ilmu punya kuasa di sana ya. Sebab ambo nan manusia di sana tentu punya salah jo kilaf di sana yo. Ndak ada gadiang nan ndak rata doh ya. Kalau ndak rata tu ndak gadiang namanya di sana itu imitasi plastik namanya ya. Sekali lagi di sana ambo mohon maaf kok tersinggung dekat naik tagisi dekat turun. Assalamualaikum di sana. Talabi jo tak kurang. Salam Kamin Galau. Salam.